Tulang? Ai dia do tulang on? Tulang? Tulang! Kurang do tulang. Ai na ro tugen, ho langsung badanmu. Ai boasa? Ba do molo laho tu jabu ni halak, molo masuk do tu sada jabu ni halak, ingkon tuktukon do. Ai hutuktukon nangkin tulang. Oh. Horas ningku do tulang. Coba pondol ma, aha na porlu? Songon on tulang. Au sada donganku pengusaha. Naeng baenonna ho di Toba na son gabe bupati. Ai bege ho do tulang. Au donganku pengusaha. Bah, na ro do ho bere. Olo na tulang. Olo. Naeng baenonna ho bupati. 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 Cita-citaku sian na jolo naeng bupati do. Ai do hudo. Oh, sai masialot pahan do pangkataion. Maksudhu naeng bupati na songon donganku. I do naeng patandahononku donganku pengusaha. Alai baen jo tuge. Alai molo boi nian donganku pengusaha ma nian na adong hepengna. Ai i do pengusaha do na mora. Olo, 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 olo. I do. Leng ro donganmu tuge? I do, na sipatandahononku tu tulang on asa mangkatai do alai. Karejo, aha karejona? Pengusaha. On do pengusaha terkaya di huta on. Tu jabu ma ho, gomong. Suruh masuk. Iboto imana au naeng mancalonhon diri gabe pengusaha. Gabe aha? Nang jabu do tuge? Nga, galak tulang on. Horas ma amang. Bah, horas. Horas ma tulang. Horas. Sinaga. Pon ma, pon, pon. Apa, Sibuea do, Bang, to? Dohot margam. Sibuea. Ai, i do na hurokon. Alana, hita ma tu pailaon, saling noni ma tutu. Na, buaya. Jadi, na hupaboa nangkin tu tulang on. Oh, coba na. Setuju do, aja. Bapak takas sama. Oh. Songon on, Amang. Adong rencanangku mangalului pasangan na naeng pemimpin di Toba na Sangap on jadi bupati. Iya. Jadi, lot ma au pendampingna asal ma olo halak amang manjadi bupati, na i do maksudhu. Ai bege ho do. Boti togel. Adong do nian maksudhu naeng gabe bupati. Ai i do idokkon. Ai i do, pengusaha do. Na hupatandahon tu tulang. Jadi begini ma. Aku belum begitu yakin sama yang dibawa bere kita si Togel ini. Kenapa, Pak? Untuk jadi kawanku wakil bupati. Kenapa, Pak? Kenapa? Ya, semua bisa mengaku pengusaha, pengusaha, pengusaha. Belum tentu ada duitnya itu. Ah, banyak di sana pengusaha. Ai waro na 500 juta i. Oh, siap itu. Na siap. Bah, beres be. Au kan 500 juta. Ai, tor ibege ho. Wah, molo au nggak pengen 500 juta. Nga hudok nangkin. Tulang ma bupati, imana ma wakilna. Iya. Au ma tim suksesna. Oh, na denggan, na denggan. Au ma maju. Jadi semua duit kita yang ada di BNI, di BNA, di BCI, di BCA. Ya. Ah, na diboan ni halak an, na diboan ni halak on. Iya. Iya. Oh. Oke. Deal. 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 Lama jo, lama jo. Olo. Boleh, Mang. Ya, baju pak kuida sogo dah. Olo, olo. Asa Ibrahim sidi. Olo. Olo. Kau terus putar-putar sini, putar sana. Ah. Terus orang kaya, nggak boleh begitu, Ma. Maksudhu, Pa. Olo. Asa adong do persiapan na laho tu, persiapan laho calon bupati on, Pa. Oh, jadi maksudmu mangalubi parari Kamis. Olo. Mangalubi parguru ende. Parguru ende. Mangalubi donganmu mantan guru hian. Olo. Oh, i do ate. Biar menang kita, Pa. Ih, bagus juga tuh. Kalau begitu, kan, kalau Bapak nanti kan bupati, aku ibu bupati, Pak. Iya, udah datang itu, Pak. Apa? Masuk, masuk, masuk. Bah, nang ro do, Mang? Nah. Huselesai on be, nga hubaen potom. Ah. Na naeng sibagi-bagihononhon tu setiap tiang listrik. Ah. Nga hubaen spandukmu. Ah. Baenonta ma on i setiap tekongan. Ah, boha ma. Ah. Ah, nga i songon be potom sude. Coba lihat dulu, Ma. Ma, lihat dulu gambar papa ini, bagus nggak? Ise tiap tekongan ma longkot tono-tono. Mantap, mantap. Tulang. Bagus. Mantap. Ayo. Asa sude manusuk tulang on. Udah deh. Jadi lima lapangan nga husiaphon massa. Olo. Angka panggung, angka sound system nga husiaphon tanggal 7 on, kampanye nama hita, kampanye pertama. Tanggal 7. Tanggal 7. Iya, iya. Hita kan kampanye. Maksudnya nian kampanye ma nian hita. Ai do hudok kampanye tanggal 7. Oh. Itu, Pak. Kampanye, kampanye tanggal 7. Iya, itu yang dibilang tanggal 7. Iya, iya, ini, ini. Jadi hupasahat ma tu tulang da. Asa raja mangurus angka tim sukses na lain. Olo, olo, olo. Nah, tulang, ya? Olo, olo, olo. Ya, nah, tulang. Iya, olo, olo, iya, iya. Olo, olo. Wah, bagus juga ini. Jadi gambarku nian, fotoku kan? Iya, Pak. Jadi gambar siapa lagi, Pak? Wah, coba dulu. Profesor Doktor Doktorandus Edison Sibuea, SH, MBA. Hamu sude pangisi ni huta Toba na Sangap on. Hupangidohon hami, ro ma hamu apala di tingki on, di lapangan on. Alana asa tadukung calon bupatinta na tahaholongi, i ma Profesor Doktor Doktorandus Edison Sibuea, SH, MBA, dohot i ma Profesor Doktor Suroso Gomong, SH, MBA. Alani i hamu amang inang, ro ma hamu tu lapangan on apala di tingki on. Mangido hami di bagasan asi ni rohamuna, asa tusuk hamu nomor 3 on, gabe panghobasi di huta Toba na Sangap on. Horas, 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 horas. Ini nomor 3. Halo. Horas. Horas, Toba na. Horas, horas, horas. Di hamu pangisi ni huta on, huta Toba na Sangap on. Dison ro do ahu, Edison Sibuea, SH, MBA. Apa sih, Lono? Dokkon ma, molo sai terjadi annon dipilih hamu bupati, KTP gratis. Pertama. Ro do ahu. Jadi, adong sidohononku. Ndang sidohononku gomong ah. Pilih hamu annon gabe bupati, sude KTP gratis, i do dohononku tong. Ai do hudok. KTP gratis. Molo tarpilih hamu annon gabe bupati, KTP gratis. Jadi, tos ma hamu. Ya. Ada apa sih, Lono? Gomong. Molo monang do baenon do syukuran 7 ari 7 borngin mangallang lombu dohot horbo. Lombu. Molo tarpilih hamu gabe bupati, baenonku do mangallangi 7 ari 7 borngin. Ai do hudok. Pangisi ni Toba na Sangap on. Molo monang do ahu gabe bupati, baenonku do annon 7 ari 7 borngin mangallangi. Lombu. I do hudok. Hidup Edison Sibuea. Hidup. Hidup nomor 3. Hidup. Am sidohononku gomong. Segala urusan beres. Ah, sada do sude. Semua segala urusan ingkon beres annon, i do dohononku tong. Ai do hudok. Unang pola ragu hamu mamillit ahu. Sude angka urusanmu ingkon beres baenonku. I do tong. I do. Jadi, si gomong. Baenonku ma dison pabrik tekstil. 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 Pabrik tekstil. Baenonku do annon dison pabrik tekstil. Baenonku ma annon dison pabrik tekstil dohot es. Pabrik tekstil. Sala do hamu na dua. Pabrik tekstil. Ah. Ai do. Ai tekstil do hami. I do, ndang na tekstil hurang es, tamba es annon. Daong. Daong. Baenonku do dison annon pabrik tekstil. I do. Jadi, nomor tolu, Profesor Doktorandus Doktor Edison Siboya, SH, MBA. Hidup Edison Siboya. Hidup. Hidup Gomong Sinaga. Hidup. Tinggal mangalantik nama. I do. Itangki memang. Tulang. Unang ragu, tulang. Bupati nama. Nah, itangiangkon. Anggo angka nomor na asing putus.